Konstrusaun eskola Kafe iha munisípiu Likisá paradu tinan tolu resin ona, no to'o agora la iha kontinuasaun husi kompañia ne'ebé kaer obra ne'e. Koordenadór interina Eskola Kafe Likisá, Ingracia Costa hateten, konstrusaun iha Eskola Kafe Likisá ne'e hahú tau plaka dahuluk iha fulan Jullu tinan 2022, maibé to'o agora paradu hela. No foin daudaun, Ministra Edukasaun rasik ho membru Parlamentu Nasionál mai observa ona kondisaun eskola refere. Iha vizita, Ministra ho membru Parlamentu Nasionál ne'e observa konstrusaun ba Eskola Kafe Likisá ne'e foin atinje pursentu 40, maibé konstrusaun paradu to'o ohin loron. Nia plaka wainhira tau ne'e iha 2022. Hahú iha Juñu. Mas depois, to'o agora paradu hela. Foin daudaun ne'e señora ministra mai, halo ho señora deputadu sira, sira observa hela katak 40% hahú ona la'o. Maibé agora 60% ne'e sei hein to'o bainhira. Ida-ne'e ami sei hein hela katak bainhira mak bele termina. Agora tinan, kuaze tinan haat nia laran ona la termina konstrusaun. Sin. I kompañia ne'e mós agora daudaun ne'e la hala'o servisu. Servisu paradu hela. Sin. Kompañia ida-ne'ebé mak kaer? Kompañia Rich LDA. Nia konstrusaun hahú sá tinan karik? Nia hahú iha 2022. Sin. Maibé nia plaka taka mak iha 2022. Maibé hahú servisu ne'e iha 2023. Sin. Eskola ne'e nia sala aula harii ka ba estudante sira? Iha bloku rua. Sin. Ne'ebé ke sira iha andár, bloku rua ne'e iha andár, i mós konstrusaun ba Casa dos Professores. Saida maka profesora husu para kompañia atu bele responsabiliza obra ne'e to'o? Nu'udar profesora, nu'udar koordenadora interina iha eskola, ami husu ba Ministériu Edukasaun bele bolu hela atensaun ba kompañia ne'e atu bele termina lalais konstrusaun eskola ne'e dentro de 2025. Sin. Tanba ha'u lori alunu sira tinan-tinan, ha'u lori alunu sira sai husi eskola ba fatin seluk. I ha'u lori alunu sira ne'e la'ós alunu sira boot, alunu sira ne'ebé ki'ik. Ne'ebé ke wainhira sira bá ona aprende iha eskola sira seluk ne'e, ninia ambiente, ninia meza kadeira sira la hanesan ho situasaun ne'ebé iha Kafe iha. Entaun, prejudika ensinu-aprendizajen i vítima ne'e sé? Ba ita-nia oan sira, ba ita-nia alunu sira. Ne'ebé, favór, karik em breve tenke ser termina konstrusaun ida-ne'e. Sin. Daudaun ne'e eskola uza sala hira mak atu kontinua aprendizajen? Agora daudaun ne'e ami uza sala sia, biblioteka mós ami uza ba sala hotu. Livru sira ami tau tiha ba kotuk tiha de'it, tanba ami la iha fatin atu bele hala'o prosesu aprendizajen ba ami-nia alunu sira hotu. Sin. I além disso, iha eskola mak ami uza sala, biblioteka mós ami uza hotu. Maibé ami lori tan alunus turma ualu ba iha Eskola Tékniku Vokasionál de Likisá, ne'ebé ke agora daudaun ami hala'o hela prosesu aprendizajen iha ne'ebá. Sin. Totál estudante iha Eskola Kafe rasik hamutuk hira? Agora 786. Sin. Karik konstrusaun ne'e seidauk la'o hotu ne'e afeta uitoan ba ensinu-aprendizajen ba eskola sira, estudante sira? Klaru ke afeta tebes, tanba la'ós afeta de'it tinan ida ne'e, tinan barak ona afeta, tinan tolu, tinan haat nia laran ne'ebé ke ami sofre hela ba sofrimentu ida ne'ebé ke ho konstrusaun eskola ne'ebé ke sira hala'o hela ne'e. Sira hotu. Profesora bele hatete naran kompletu? Ha'u-nia naran Ingracia Costa. Hanesan Hanesan koordenadora interina Eskola Kafe de Likisá. Obrigadu barak. Obrigada. Enkuantu membru Konsellu dos Pais, Lucas Gonçalves sente triste tebes, tanba ho konstrusaun eskola ne'ebé paradu ne'e afeta ba ensinu-aprendizajen ba estudante sira. Sin, bele fó took hanoin liga ba mós ba konstrusaun eskola ne'ebé paradu ne'e karik oinsá solusaun ba oin? Ha'u hanoin kona-ba hanesan Konsellu dos Pais sente triste tebes, tanba konstrusaun ne'ebé hahú iha 2022, i to'o agora la bele termina, i paradu tebes, i fó afeta tebes ba atividade aprendizajen iha Eskola Kafe, i afeta liu ba ami-nia oan sira ne'ebé ki'ikoan, ne'ebé kada vez tenke bá eskola dook, ho distánsia ne'ebé dook, i ki'ikoan, labele, kada vez ami inan-aman sira la bá hasoru, sira sempre la'o iha dalan. i la seguru. Tanba ne'e, hanesan Conselho dos Pais, reprezenta Conselho dos Pais, inan-aman hotu, atu husu ba Ministériu Edukasaun, atu bele koordena ho kompañia ne'ebé kaer konstrusaun ne'e, atu bele aselera konstrusaun ne'e. Se lae, impaktu ne'e boot tebes ba ami-nia oan sira. Karik ita koordena ona ho kompañia para atu buka solusaun ka lae? Hanesan Conselho dos Pais, hanesan inan-aman, só bele fó hanoin de'it. Hanesan ministériu ne'ebé kompetente liu ba ida-ne'e maka Ministériu Edukasaun, atu bele koordena nafatin ho kompañia, atu bele solusiona ka finaliza konstrusaun ne'e. Se lae afeta tebes ba atividade aprendizajen eskola refere. Sin. Hatete naran kompletu, pozisaun. Lucas dos Santos Alves, hanesan membru Conselho dos Pais. Obrigadu barak. Reprezentante inan-aman estudante, Elísio Marçal, husu ba Ministériu Edukasaun atu bolu atensaun ba kompañia ne'ebé kaer obra ne'e, oinsá mak bele finaliza konstrusaun ne'e. Prontu, obrigadu barak. Nu'udar inan-aman ne'ebé eskola refere, ami sente tristeza tanba ida-ne'e kompañia boot ida mak halo selesaun, maibé durante 2022 to'o até à data la hotu. Ne'ebé to'o agora ita ami oan sira lori bá mai, eskola ne'e mak nafatin, nafatin hela de'it, la iha mudansa. Ha'u nu'udar inan-aman, ami hanesan hakarak fó-hatene de'it ba parte Estadu, kuidadu ba parte kompetente, atu bele foti asaun urjente, imediatu, tanba atu vítima ne'e mak ita-nia oan sira. Agora Estadu fó investe ba halo eskola ida ke di'ak, maibé kompañia ida ne'ebé mak kaer, la kaer ho fuan, la ho laran, la sente hanesan ninian, hatene mak osan de'it, entaun prejudika ami-nia oan sira atu eskola, fatin, tenke fahe bá fahe mai. Infelizmente agora daudaun hakarak dehan de'it katak ba parte másimu edukasaun, tenke fó ona, se bele karik halo karta ba kompañia atu nune'e bele rezolve lalais problema refere. Karik ita haree para atu halo ida-ne'e lalais ne'e, presiza kompañia tenke aselera ida-ne'e ka? Se ita presiza lalais, primeiru mak ne'e, se parte eskola de'it, ha'u hanoin labele halo buat ida. Sin. Maibé importante liu mak edukasaun, liuliu tan presiza atu hamutuk, tanba ida-ne'e komún ba interese Likisá nia oan sira tomak ne'ebé eskola iha ne'ebá. Ha'u hanoin sira mak beleza no futuru ba rai ida-ne'e. Sira atu mós presiza fatin ne'ebé dignu, maibé Estadu investe hela, mas sira mak kompañia la halo, tuir, dala ida tan, tuir inan-aman sente tristeza. Mas ha'u fiar katak husu boot ba Estadu, labele nanook de'it, labele hein de'it, tenke buka tuir atu nune'e bele rezolve eskola ne'e. Hatete naran kompletu ho pozisaun. Naran kompletu, Eliseu Marçal. Portantu, projetu konstrusaun eskola Café Likisá Vila ne'e, ho númeru kontratu NBC 138, MZD 2021, ho totál orsamentu 692.517,12. No obra refere kaer husi kompañia Raiz Unipessoal LDA, i tuir kontratu ne'ebé iha, projetu refere hahú iha loron 8 fulan Juñu tinan 2022, no remata iha loron 7 fulan Jullu tinan 2023, maibé realidade sai oin seluk. Enkuantu totál estudante iha eskola Café Likisá hamutuk 793, ho totál profesór hamutuk 33, profesór portugés ualu, no profesór timoroan 25, inklui formandu na'in 10. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.